บ่สมจะมีสัวดอลบ่บ่บ่าวๆทั้งอ๊อกได้กระปุงทัศนาตามประปวนยูทูบบ่าบ่านึ่งថ្ងៃนี้ខ្ញុំបាទដែលជាតំណាងក្រុមហ៊ុន EBC มันងាយជារឺក៏មិនជាណែมันងាយជាឬក៏មិនជាណែมันងាយជាហ្នឹងវារឿងមួយវារឿងមួយឬមួយទៀតវាអត់ជាហ្មងអាហ្នឹងក៏ជាបញ្ហាដែរណាអញ្ចឹងសំណួរសួរថាហេតុអីបានចឹងឥឡូវដើម្បីស្វែងយល់បងបងប្អូនអាចអញ្ជើញទស្សនានៅខ្សែវីដេអូនេះជាមួយខ្ញុំបាទដែលជាតំណាងក្រុមហ៊ុន EBC មកប៉ុណ្ណឹងមុននឹងចូលទៅដល់កម្មវិធីក៏សូមស្វាគមន៍មកកាន់កម្មវិធីពន្លឺសុខភាព បាទហើយកម្មវិធីពន្លឺសុខភាពនេះគឺថាជាកម្មវិធីមួយដែលរៀបចំឡើងដោយក្រុមហ៊ុន EBC ដើម្បីផ្ដល់ចំណេះដឹងបាទផ្ដល់ពន្លឺផ្ដល់ចំណេះដឹងដល់បងបងប្អូនឲ្យបានស្វែងយល់បាទក្រុមហ៊ុន EBC ជាក្រុមហ៊ុនដែលមានបទពិសោធន៍នៅយូរឆ្នាំជាង 20 ឆ្នាំហើយក្រុមហ៊ុនដែលមានចំណេះដឹងគ្រប់គ្រាន់ក្រុមហ៊ុនដែលមានផលិតផលគ្រប់គ្រាន់ បាទចំណេះដឹងបទពិសោធន៍ផលិតផល3រួមគ្នាណា3រួមគ្នាពិបាករណាបាទពិបាករណ៣រួមគ្នានោះមិនងាយទេបាទក្រុមហ៊ុន EBC មានទីតាំងនៅផ្ទះ លេខ 266 ផ្លូវលេខ 150 ក្រោយមន្ទីរពេទ្យលោកសង់ចម្ងាយប្រហែលជា 200 ម៉ែត្រតាក់ទងលេខ ទូរស័ព្ទ មាន 02 15 08 95 018 08 95 08 11 25 បាទលេខនៅក្នុងនោះមានហើយណាសម្រាប់បងប្អូនចង់ទំនាក់ទំនងអីលេខនៅក្នុងនោះមានក្រុមហ៊ុន EBC តែងតែផ្ដល់ចំណេះដឹងតាមរយៈប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយ តាម YouTube បាទយើងមាន channel របស់យើងគឺ YouTube channel បាទបងបងប្អូនអាចជើញទស្សនាណា YouTube channel ហ្នឹងវាយពាក្យទៅវាពាក្យថា EBC ពន្លឺសុខភាពបាទ EBC ហ្នឹងជាភាសាអង់គ្លេសណា EBC ជាភាសាអង់គ្លេសហើយដក clear តិចទៅអក្សរខ្មែរពន្លឺសុខភាពបាទ EBC ពន្លឺសុខភាព បាទអញ្ចឹងនឹងជាប្រព័ន្ធ YouTube ណាបងបងប្អូនអាចអញ្ជើញចូលក្នុង YouTube ហើយវាយពាក្យហ្នឹងទៅនឹងឃើញហើយរាល់បញ្ហាសុខភាពទាំងឡាយដែលខ្ញុំបានផ្ដល់ជាចំណេះដឹងហ្នឹងគឺថានៅក្នុង YouTube ហ្នឹងទាំងអស់បាទហើយเพจក៏យើងមានទំនាក់ទំនងមកតាមเพจក៏បានណា เพจ ហ្នឹង EBC ពលឺសុខភាពហ្នឹងដូចគ្នា page មួយទៀតគឺប៉ាងលីហើនៅក្នុងនឹងមានស្រាប់ហើយហើយ page មួយទៀតប៉ាងលីហើ EBC Facebook យើងមាន Facebook បាទប៉ាងលីហើហើយមាន Facebook មួយទៀតគឺប៉ាងញឿនណាអញ្ចឹងនៅក្នុងនឹងមានស្រាប់លេខទូរស័ព្ទគឺមានស្រាប់ហើយតំណាក់តំណងមកបើសិនបងបងប្អូនត្រូវការណាតាក់ទងផ្នែកខាងសុខភាពនោះបាទអញ្ចឹងឥឡូវនេះចូលទៅដល់ប្រធានបទណា ហេតុអ្វីដើម្បីទឹកនោមផ្អែមហ្នឹងគឺថាមិនងាយជាសះស្បើយបានលឿនបាទហេតុអីបានដើម្បីអត់ងាយជានឹងដឹងហើយបងបងប្អូនកន្លងមកយល់ពីរឿងទឹកនោមផ្អែមហ្នឹងខ្ញុំបានលើកប្រធានបទហ្នឹងច្រើនលើកច្រើនសារហើយ បាទហើយតំបៅនេះក៏ធ្លាប់លើកដែរប៉ុន្តែឥឡូវលើកមកសារទៀតដើម្បីឲ្យបានស្វែងយល់កាន់តែច្បាស់បាទអញ្ចឹងយើងហៅថា diabetic wounds បាទតំបៅទឹកនោមផ្អែមអញ្ចឹងហេតុអីបានវាអត់ងាយជាណាអញ្ចឹងអាចជើញតាមដានទៅយល់ដឹងអំពីតំបៅទឹកនោមផ្អែមបាទជាប្រភេទតំបៅដែលតែងតែកើតឡើងចំពោះអ្នកទឹកនោមផ្អែមដំណាក់កាលធ្ងន់ធ្ងរឬ កើតរយៈពេលយូរមកហើយជាពិសេសកើតចំពោះអ្នកជំងឺទឹកនោមផ្អែមដែលមានកម្រិតជាតិស្ករខ្ពស់គ្រប់គ្រងមិនបានរយៈពេលយូរបាទ
bà ta bà tự nôn phá em nâng với cao chùm phù nẹ tự nôn phá em hay chìa bị xe nó cứ nẹ đè miền chùm ngư tự nôn phá em thuần thuần cầm rách thuần cầm rách thuần nó chả là cầm rách dù nó cầm rách dù á chẳng dây ta cao đọc cho năm phải em đọc cho năm mấy chân tơ nó là nâng nâng chìa tu tớ rồi còn một phây cho năm mấy chân tơ bọn đấy chìa tu tớ với cao chùm phù nẹ đáy miền cầm rách chết sọc phù chỉ tu tới cao chủng phù nét đại miên cầm rạch chết sọc phù hả nâng phía chả ơn đồng bà bản thái về ai mến đại rương cầm rạch chết sọc phù hay chúng cao dương về miên chừng ngư và thay em tiệt có ai đây đôi chỉ lơ chiêm mà sắp mà chùm hiên khá luôn ý chẳng hả nó có ai phải chôm tầm bảo đây nế rư có bà bia một lộ bố sân nam ý chẳng tài còn là tha dương bắt đầu tổ lơ nét đại miên cầm rạch chết sọc phù dù khai cho năm nắng cứ tha tay cho cả bệnh dây được lấy tha chừng ngư nít vì ai phải chố mà sở mẹ nẹ cao chừng ngư tương đồn bà em dây được lấy tha tì bồn phót cứ thở được cao chắc bàn thầy dân trâu xoay nhuốl trâu đọc xoài bà xoay nhuốl đọc xoài thay tôm cùng ở việc cao nó tầm bà gái vì ta dân ọt đăng lập biệp lập bọp xịa bà lắng vì ọt nghề chia đi và ở nghề chia thì miền cao lục ba nói chẳng bọn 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 cua tại xoay dốt tiện tồn từ nâng chùm ngư tự nôn và em nói ở bàn xì chùm râu tớ nâng theo bàn dây nông nông YouTube mong chả nói nói quay EBC bởi lưu sổ hiếp đọ clear tớ đã thay chùm ngư tự nôn và em chạy mời lấy chô tự đo tầm bào chẳng tầm bào tự nôn và em lấy tay cho cáo chùm bố nẹ tự nôn và em đầm nạc cao ngôn ná đầm nặng cao thung nguồn nó trở nên đầm nặng cao dù của cao này dù tới cứ thung nguồn này chỉ ngư nâng và ai xong khăn tiết nét đẹp cao tức cứ nét đẹp cực rộng score mình bàn lọ bàn đề thật score với chơi tờ lớn nó score mà rồi chật mà rồi bài pi rồi ấy cho là hồ chấn nó hay chỉ ngư nâng ổ bà lại dù khai cho nắm à nâng cứ bị chôm chỉ tu tới mình đừng ổ cái này đấy nó mình đừng ổ cái này đấy còn là thà nhạc chỉ người từng nôn và em mà rồi nhé với chỗ sân tại học sắp chết sắp hiểu rồi để đòi ti bồng phót đó đòi ti bồng phót cứ chả nằm bên tầm bảo đấy nâng nằm nạc ca lắm chẳng hãy bàn cực rộng bàn lõ lõ nè ôi chạy cực rộng ôi chạy dây chóm vô đăng bị chừng người nắng hay dân thay tòm mên là vô đăng hay ở thay tòm ấy nè vô đăng hay thay tòm thiệt đấy bà mình thay tòm đấy cứ tầm bảo chẳng hãy bà đang tập bài chẳng tập bài tình ní tập bài tình nút chim sẽ chương nè bà chim sẽ chương cho ra anh chim cái lại xem xem đó thì mua là hết chương cái lại xem xem thì chết dân đắng thì mua là hết ấy dạng nào dạng nát và ta tập bài tình nôn của em chập đam đau rồi biệt nè nếu bà này tha về chập đam tập bùn nắng đau rồi biệt nè sinh nhà để về ôi máu nè và ôi bao tập bốn cứ nẹt lắm trẻ nẹt lắm cao đàn tập bài nó ngót đăng khluôn trên comment đây và miên nẹt ngót đăng khluôn hết cao tập bài và đâu đàn tập bài tập bốn tối vũ rí thùng lấy dừng mưa nè dừng mưa tập bài cao là ông đôi cả ta chờ anh ruộng khnề nè bài đi thâu về miên rương smok smai như rương chắc sẽ khnề nè xóm chồ khnề cao tới chờ tập bài và tìm mũi spức mình ai mình miên à rắm nó nâu nằng trường spức ớt miên à rắm nghe đấy spức ớt miên à rắm nâu nằng trường nghe à spức ớt miên à rắm nâu nằng trường nó ngả nâng cao tịch nôm em du khai chăn nằm hơi chập đầm spức ớt miên à rắm nâu nằng trường nó miên đi thập chôm vì bố nó biết là spức miên đi tha dương chôn đi chôn nó đang chư thế mà ớt đang chư thế đàn chấn về ớt chứ về là gì à về là loạt về là liệt nghe đấy nè cá na ở đằng chư rồi lon rồi lé à nó chập đầu mà chập đầu mình đi tập bờ nó à ai chúng các tập bờ nó rồi đào thốn mình chập đầu đằng của miền này chẳng nghe nó chúng nói để ai cao nó cứ nơi còn lại để spur còn lại spun năng chỉ bị xét spur ở đằng trường năng ảnh ấy mua hay để spur ở đằng trường nó mau bị ấy mau bị chiếm banh lên trong chó nó dây tới mà rối banh chồ thà mà rồi phía rồi chiêm rốt chôl tàu vào lấy nắng lâu rốt bàn nhanh chán xàm sắp phía rồi xài sắp phía rồi nhưng chẳng học sắp chết sắp phía rồi cứ chiêm bàn chôl ở chỗ
nè để cái đó bánh chua cho miền cạn chậm thì chân sập cả nhé à nó cái đẹp bị chôm mà cho nam mưa tới ta chập đầm sập chân mình lọ và màn thế nè chiếm rốt sau cái nông ca chỉ chậm cầu sẽ cả bà nó về về chấm nó rương tầm mũi nè anh ta cái nó sập hơi chiếm rốt sau vậy ai mua là hai ta chiếm rốt sau ấy nó bàn về sập nè anh nhé bà chân nó sẽ chia sẻ nhà chập đầm mới là bong bong ôn ôn rồi cùi yếu khôi tùm rung chương rư ba từng kích rư rô bùa bà khôi tùm rung chương nâng ban này thả mạnh ban này thay chung cá dương dương bắt bàn chương với ọt chung cá dương kịch dương thlo dương ấy chẳng tất á nâng khôi tùm rung chương rư cổ miên à xít tàu bòm plan xì ấy chẳng tất để nôm ôi mà riêng chương mà riêng đầy đứng chào ông chư hay lô đó khôi tùm rung bạch bọt này chương tử thì ho nhắn ấy đó bà rứ có ba từng kích nó rồi bua nó ba từng kích rồi bua đã tới chôn lên chẳng tệ nè à, nên có chẳng rứ có lẽ xây lơ chẳng màu nè chiêm lẽ xây lơ bọc chiêm mình chẳng tệ à nâng xót tay chia sẽ nhà chập đà mơ hay tại dân miên chẳng ngươi tự nôn bà em hay tự nôn bà em nó còn bật score lên của phóng à nâng cứ dân nó bà chôm này cá cáo tầm bạc nó bà chôm này cá cáo tầm bạc đang khăn họ cá đau cả hai rồi liệt bà cái đau cả hai rồi liệt nó chia sẻ nhà và đà nó rồi liệt chia ly cá rồi liệt sạch đống rồi liệt sạch say và sa nó bỏ sạch chiếm nó sạch chia hướng ngay nó bây giờ bắt cái ấy thay một bộ sinh nam và thay cứ nghe nó ri tập bao tập bao đó slot à rắm không nông cầm lòng bền bền chết score lang cổ slot à rắm chẳng dễ thả rắm dương smoke smile stress bà đôi thao về mình ri ri ấy bắt tức chất nè hay quạp chuồn cầm long chết score làng của phóng chuồn cá tập bảo nó cật anh thưa mong và cật anh ăn bên trăm bạch tục ba từng kích ăn bên trăm bạch ấy thấy chuồn cá tập bảo tinh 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 cái màu tập bảo và đổi ai thằng tinh lót thằng tinh nó tập bảo và đổi cái này thôi mà đá mà đối dương đài mình men miên chuồn người từng đồ em rồi còn đâu quay không nữa dương ai là lót đòi mua cam đòi rồi mua đòi roll cái tua lấy chân tới chắc là chia lý cao với chép xác luôn với ai bà chia lý cao nó gặp xác luôn với đòi xoay bỏ vọt còn vấn đề đó bên này thằng nôm của em ca chua chua rồi bỏ chia lý cao nâng cứ tạo bàn khôi khát đối chứ này với ọt bên xác ấy vì mình rì thaym ok mình rì thaym nâng chẳng xâm nua thật tớ tớ bao thằng nôm của em chập đâm tớ bốn đôi rồi biệp nà nó cứ rồi biệp chẳng rồi biệp spức nó mình miền là rắm đâu đừng chơn chiêm rốt sau cho càng chăm cao sẽ ca khôi tùm rung chơn rồi bắt từng kích rồi bua cái đau cả hai rồi lia slot à rắm không cùng long pel làm chết score cái này ba chẳng chẳng ní cứ chia head paul nè cứ chia là head paul đại nhóm ấy chập đám cả miền đồng bằng cả miền đồng bằng ba chạp đám cát miền tây bắc này chẳng những mưa rụp cái này, tập bốn tinh tuổi tây bắc, tinh tuổi tây miền nam, chuồng nam anh tinh tuổi chẳng thơ, hãy chơi tập to rì rô đo tập nặng cao si tập bắc, khăm ao trường chẳng thơ nữa, nhạc lá trường là khăm ao, nó chiêm về bành lên cho ấy nè, và nâng về chia pet mẹ cắt được ấy, chẳng trường để khăm ao nó khăm ao đôi sai chiêm về rốt ớt cao hơn, chiêm về rốt ớt đo, đấy. À này để cho bằng há đó, nó chân ấy ấy trường nâng dương bờ chôm á bà bờ chôm nâng bờ bạ rút bờ chiếm nè, đôi xa sờ say dương đắng ngày trường chiếm về trâu hố ta mình dắt cho là ná rồi bảo vệ đồn, nè chôn cá nẹt để cao chìm ngư nâng bệ đồn sau rồi tiệt, đời chân à chờ run chiếm hố nâng co mình khăng cột con rồi tiệt, nè sờ say tôi sờ say thùng nâng cứ thao về chìm bị xé à sờ say tôi nó sẽ xây thốn mức mọc đó là bởi nó đó xây chạy chạy từ tôi chẳng chia lý cá nó ở bản đó lại được chứ nế về nóm ai ngóp à cao sẽ cả năng rồi lùi cao sẽ cả năng nế ở ai sạp xa đôi khuôn ai bán đi nhưng chẳng hẹt Paul từ bốn nó cứ về tinh tịch tỉ nế hẹt Paul tinh tịch năng anh mình toàn chỉ thông đông mê tập bảo năng được nhầm dễ còn là rồi còn là một tinh tuổi giòn kê mục hàm ấy chẳng tới thì hó đó và nó có ai tới tầm bảo đó đó là nạc cao trong cái đôi khi mà lực lượng thầy chung cao
ở miền ấy có tầm bảy đấy à, nó cái hạt tầm nặng cả trong cầu này chúng người tự động ấy mà đó ba cục con score ở bàn là chân là ngay nó là ngay mua là hai cái tầm bảy tự động ấy chân dân dây vì mua là hai nó mua là mấy nhân dân dây bị ca chập đàm vẫn mình khô khnhiệp vào mà này ca chập đàm cá hay là mua là hai nó có sự khô khnhiệp này để phá phá khnhiệp này anh đồng bằng tiếng nôm ai em cả làng đồi xa tè sọt so say chiêm ruộng tôi mình ai cốt cung xa để chết trên trăm bàn cột cỏ bây giờ sọt say chiêm ruộng tôi chưa biết xe à sọt say dân hào tập blood vein và blood vessel blood vein nó cứ sọt say chiêm thông thông nó bị ọt ấy đi còn à sọt say chiêm tôi là dân hào tập capillary nó à nó sọt say chiêm nó là ắt nè hay chưa bị xét nâu đường chương dương nó cứ càng nó chẳng yết từ tiệt nó càng nó chẳng yết đòi xa thì dương miên chừng ngư lơ chết score hay chừng ngư đi dương miên cao dù cho năm đòi chẳng ca khôi trung tri độc bó sở say chiêm tôi nó cứ ở hơi nó khôi ở hơi hay mà giang dương ọt man tụ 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 đọc sài thay toàn phong dương ọt dùl đòi chẳng à sở say chiêm là ất tôi chiêng sở say sọ tiệt nâu đường chương dương nó ạ cứ tham vi ở miền ca cái hạt lùm hố này cho răn chiêm này giờ say tôi đang bàn là o tê tập can ở vẹt giờ vẹt được chưa nè ca na miền ca chập đầm tập bao lọt anh tịch đuôi tới rồi bà chắc là nắng ngày là nắng là chụp ảnh nhà hà vừa sơ say chiếm vẫn nắng à sơ say chiếm cứ chưa cần lấy đấy sơ mẹp đắc chỉnh chun nơ xa để chết bẩm bòn chẳng bao giờ say chiêm nâng với tôi ai nâng tôi khá có stia chẳng thể tiết mình thấm tôi chứ stia thể tiết và stia đòi xa chiêm co stia đòi xa việc bạch bằng phiệp dư stia đòi xa cholesterol stia đòi xa quy cha chủ rìa stia đòi xa chiêm khắp cái đấy và cả ta chả ơn rung về chỗ thu ơn say chiêm tôi là đang stia ơi ai đàn chân bàn ấy từng châm nè ấy cái nông chiêm nó vừa miền miền ta xa thì chết bằng pon này nó vừa miền tật hay vừa miền oxygen tiệt cái đấy anh chẳng còn qua khát oxygen nó có chỉ bằng nhà chậu đài vừa cao thì cao tầng óc về thở ca oxygen này oxygen vừa nó tam chiêm nó ấy anh chẳng ta tiệt chiêm oxygen có từ mũi cái đấy đó là bên chẳng tới về thua ơi sầm mắt tập hiệp rồi bỏ riêng cái sầm mắt tập hiệp xa sầm mắt tập hiệp chuột chuột nè robot Jellica nó cứ thật sau dây vì muốn thoa mặt đá mà đôi dưỡng vì miền à sầm mặt tập hiệp xa robot riêng cài nó khăng à bà mà đôi dưỡng mà nẹ nó cứ thà riêng cài nó vừa thua ca chu chul bà vừa thua ca ở dưỡng mà cầm play vậy lấy tao vừa thua ca ở dưỡng mà cầm play vừa chỉ nẹ chu chul vừa chỉ nẹ sạp xả vừa chỉ nẹ tọp chọp nè cầu sẽ ca bao dưỡng này chấn dưỡng miền sầm mặt tập hiệp chu chul khăng nó bỏ bọn cà phê dân khẳng đó là bê vì stia ở thờ hơi sơ say chiêm tôi là ất rộp liên sơ say đến với stia ở thờ hơi anh chẳng đầm nơ ca chạy chạy oxygen đầm nơ ca chạy chạy này xa để chết bầm bò này bàn cực cơ nó cứ thật ở thờ rồi tì đấy đó là bê anh chẳng tớ cứ thật cầm lăng xa ọt bàn bà cái chẳng tớ báo chê ta khôi khát ấy tớ báo chê ta rít tớ nó một nghề chia lý ca nó khôi khát mà dáng score nó vừa tàu bằng plan phong và mà dáng score nó vừa tàu bằng plan bằng plan chỉnh trang sẽ say chiêm tôi là tầng ở nó thua ôi được say chiêm nó sẽ cách ruin khôi khi ở đại chân ca chạy chạy ở group thì nè anh ấy hay đại chỉ hai phần đại dương cua tại chạy yul cua tại yul mu là hai đại dương miền tập bảo chia ba là chia nó cứ đòi xa thì mu là hai ở năng ba ấy mà nuôi dưỡng phía trên ta ở tập bảo mình thay toán đấy mà nuôi dưỡng về trần đấy đôi dương gì ra mà anh ta bỏ bất tức mình đo chụp mốt mình không từ đó to đo lịch chụp mốt đo từng hàm lên chính mình phần từ đó mà nuôi dưỡng với tay nhìn chân cái đấy đấy còn à à từ đó để lâu từng hàm miên ấy ở miên từ đó thì mình nuôi dưỡng về về chỉ tu từ đấng to tại miền rừng cả chẳng mạnh chẳng rừng sọc của phiệp nó cứ chẳng đôi khi rừng thay toàn bọn chiêm rồi bọn chương ấy chẳng tới nó chăm ta thay ta cao tương đồn của em bọn mán có cao tới chăm đó bị tập báo bằng chạp đàm vô chạy trục đạp bằng nó bê khá là việc ngôn ngô bị hùa bê nè
đôi sa sa say chiêm tôi những một block cục được cái lấy stair cục được cái lấy anh ấy hai đứa chỉ bằng hai chảo nè anh ấy kiếm chồng bỏ sợi bình dốt nè rụm lực nè thua mấy ao miền ca thạch to mày hơi nè cùng chết ta thuê bà hè phù ta ta ba hơi về men xuống lấy cắt đây cắt chương nâng ba khởi nghiệp cắt cục kia cắt đấy cắt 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 đó đó cắt từng luôn đi đấy. Được chứ này, à quay đại dân tàu thua cứ miền đi thảm. Và cứ tàu thay toàn mà hời nó hành xe mẹm đi áo toàn tập bảo. Nà chân dân dây bị mua là hai tập bảo đôi sàn chân, đôi sàn bị stè. Chân đồng nào cả chai chai, tiền xa là chuyện bọn, tiền tức, tiền oxygen, ngọt bàn cực tế. Được chứ này, cao sẽ cáo viên rồi lùi. Sẽ mặt là phép xa, rồi bỏ thoa mà chết riêng cái, đến cứ thật tàu rồi. Tạm bất dân thật đằng. Cáp xa rồi bỏ riêng cái, tập bảo nó cứ riêng cái dân nẹp xa hay ta. Ba, ta bảo riêng cái dân đẹp xa. Ngày chẳng đó là về về ta bảo ta bắt bóng sử mặt ở phía xa đối chứ này. Về căn tay ta bảo ta thuần thuần ta. Mình là cắt trâu đằng ấy. Thế này cắt vẹ cả đá lắm. Thầy cắt chẳng hết mà nó chí. Bọt mình ấy tốt đọt xa rái. Và to tiết nó nó cắt tiết. Chẳng bóng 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 cùi vô rồi ná. Hãy đọc với đồng bào tượng nôn và em chia bà mình nghe chia sạch bà ấy. Và chúng nói cho mình chỉ bà vô lê là nâng cứ nghe xe rốt đôi bàn bà vô lê chắc mù là hết. Và mình chia sạch bà ấy, đồng bào kịp xe chạp chia hết đấy bàn chắc. Đồng bào thoa mặt đá, kịp chạp chia. Còn thế à đồng bào thoa mặt đá, mình đã có khó chia đây. Hãy khó chia cái nông rương tầm mùi nâng anh. Ở mình rương bị bày ấy. Chẳng chúng nói xong khăn chia bà ấy. Bà chúng nói chúng khăn chia bà mình trâu tam lẹ khăn này ca bóng cỏ bánh hạ. Nó ôi tập bà đồ chia riêng cái bắt bóng sở mặt đồ hiệp sáp đòi xa tài. Cái đấy. Bà này thập chia bà vì ọt trâu. Ọt lọt xài trong bánh hạ. Nó phía chẳng chẳng. Phía chẳng chia bà ọt bàn lọt xài trong bánh hạ. Đôi chứ này. Cà chia sáng nó ọt nghề đi. Rứ có ọt chia phong. Bố bánh hạ chia tu tấu. Nông chân dương cả đói, nông tà na cả đói. Vì chia bằng đông rồi bỏ cao sẽ ca sọt sạt. Để miễn cao sẽ ca lần chia lý ca rộp liên cao. Cái nế. Ây cao sẽ ca nó nẹp xa, chia lý ca nẹp xa. Ây đó về việc ọt miên nẹ, thì mũi ọt miên xa thì chia tình chấm phần ăn. Ây mua là hết ọt miên xa thì chia tình chấm. Đòi giải sợi sao bà con chia mấy xe hỏi năng. Cái nế. Anh thì mùi ọ, thì bí chia lý cá qua oxygen, nó chia lý cá ở miền cầm lăng, khả nông ca chua chua phóng. Mục nghe rồi bỏ chia lý cá, khả nông ca chua chua lưng với khôi chói nè. Nên đấy. Ồ, thì bây bà bọn chiếm xe, rồi có rùm tô chừng yết, nè, mù là hết bà bọn chiếm xe, rùm tô chừng yết, nó ngay là chìa bà nhà cháu nó. Nè, chẳng bóng bóng ôn ôn cua dô là, cua dô là thả mách bàn, chỉ người từng nôn bà em, nó ngọt nghề chía, rồi có mình chía. Ăn nghề chia đây xa ca anh chấm. Nè là cái chia lướn đây sao bà bọn chia một cái nâu nâu là ó. Nè bà bọn chia nâng về con bà ở về bà xa ở về một toàn khối. Ây nè đây bọn chia nâng. Cứ nè ná đây để khôi bà bọn chia mà bó. À vẹ dù vẹ chương nâng cứ khá lặng vô mình tên. Bà. Đôi chân này đầm bây giờ chia. Toàn tự dưng đọc sài phâu nâng tổng ó. Tôi dân đọc ra phá nó, phá đọc xa để chết châm, phá đọc oxygen, phá đọc cao xe ca, bằng xa xay chiêm, tôi tưởng ổ. À nâng mặt bán, bởi dân chẳng chia tọa đọc ra phá đơn, bởi dân ọt tế, à nâng đọc ra tờ rùi tế, chiêm cao tế. Cứ tờ rùi tế. Chẳng hơi, phía trả hơn để dân sẵn kết mớ, ca đọc ra, ở trong cô đau ở tổ tam lệ khăn để bằng có nó phù thoa mà đá đôi bàn lực là ứng chân tại vì miền bánh hà tả ná dân đọc tả năng nế đôi dân xài chùm non chân kì chong tả ná dân xài tả năng ở nước mạnh chênh này đấy hay bờ mình tổ xài tả năng miền cả lấy nhà xài cả mẹ cắt cháu ở đôi chương dân chân đấy à lúc bánh hà viên đâu trong bắt bóng sở mặt được hiệp xa hãy bắt bóng sở mặt được hiệp xa đôi xa ấy đôi xa qua xa để chân chấm. Đôi xa chia lý ca qua oxygen. Đôi xa bộ phần chia mì xe tội thông ở hơi. Mình chẳng đâm bấy ôi bà chia xa. Dương thật đọc xa ở nâng lần quên tổng ơ. Nế hơi à ca cái ca thua và thaym liêng xâm á đấy à. Nâng cứ thua thơ miên to câu tì. Thua thơ. Liêng và thaym cầm ôi miên bạc tử đi chô liêng na thua thơ. Bọn tay mù là hết đây bằng có.
cứ đại khát tự đọc bà mình đọc sai mua là hết bà co thế tụ bây giờ nào cả đó nâu tại tại đại tế nâu tại si ruông là hốt đó đọc cắt chế đầu tế nè đấy bà tự đọc sai bà quan chiêm rồi bà chương nâng là o ôi rốt rồi luôn lăng quên đọc sai hết bà thêm bà đó nâu xa để chết nhìn chầm bà mẹn thầm chân thích cứ bắt lời chiêm ấy mà chọc mà cầm play hết tự đọc xa để chết nhìn chầm ở cục còn nè bà ọt bà đọc xa để chết nhìn chầm thế tâm rồi tì nè anh chẳng được biết đọc sai ở chạp chía xua thật ta được biết vậy được biết nè thì mỗi đôi bàn lực là những thật bắt lời chiêm tôi thông tầng ọ chẳng bà bọn chiêm tiền bà man nơi bà bọn chiêm tiền tôi tiền thông tiền mà tua khuôn tiền ở vẹt dù vẹt nơi cứ thật trọng bắt tầng ọ lần vinh trọng bắt tầng ọ lần vinh và anh nó mình tự rui bà dương mình bắt tế ấy bà bắt mình bàn tế anh nó tự rui tì nè anh chẳng là rương tự bắt nó cứ đại khát tự bắt lời chiêm ơi bà bắt bắt tiền bàn tì tí bí tự bắt lò xa để chết bầm bón ở bàn cực rõn thì bây giờ xa cầm rất chết score ở bàn lọ không chìm không ai score nóng với chân phụ score đó ngay đây bây tôi bầm plan cho xa chìm dương nè bây tôi bầm co ở liệt đó là xa chìm nó cầm rất score của bị nè nhưng chẳng lấy dân gửi lấy mời chùm đoạn tìm bồi đây cơm hôn EBC chỉ cơm hôn để miền bật bị sao nó không cả đó xài bà tìm mối cứ cả bạc lời chìm tôi thông tưởng ốc không mà xảy riêng cái mình bật căn thập lời chìm tận à thế cứ tha dương bà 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 lật tập hồ bà lật tập hồ có lẽ xì bà chìa bà lật tập hồ đầy miền tu này tí nó cũng khá bà cho rắn lùm hồ chiếm ao chiếm hồ cực cả lãnh đằng ọ ọt bà càng thế nâng dương tàu bà bà có lẽ xì bà tàu bà chồng nói tí bí cứ tàu banh đôi mà sinh tùm nợ bà banh đôi mà sinh tùm nợ ní cứ tha bà đầm bay banh bà lâu chiếm đang bay chui cho mùi nâng bật lật phòng bạn này là bật lật phòng có trăm bạch tàu phá mà sinh có trăm bạch tàu phá đang bay đọc sài nế cuốc khỉa đang bay đọc sài ôi bộ phòng chiếm nâng bộ chạp chìa ôi bộ phòng chiếm nâng bộ chạp xa đấy bà dương mình chăng tế ọt bàn tế tàu mùi tế bà dương ọt bà ảnh vọt cô ca tàng pi nâng tàu mùi tế bà à lần này xa mày đi vì chia sẻ với tụm nơ và lấy dân miền mật sinh vì muốn dân ăn miền đến miền tới bật lật tập hòn à lấy mật sinh miền tiền nên không cả bánh đau tổ lỡ bộ quan sở rì đang tầm muốn chia bị xế đau tổ lỡ ở vẹ dù vẹ chương nâng tầm mà đòn và bánh chắc là bánh đôi rụp rụp này nôm chắc là cái đấy nên xin mẹ tầm báo đại khát thở bánh hay bánh bánh hay bánh tiết rồi ngay bị bị đòn ngay chẳng tầm nè hãy bất lợi chiêm đời phải bất lợi tập hòa lần tiệt nữa bạn ấy đã ăn nó quát nó cô cá nó gồm cái này nên chúng nói tỉ mũi chúng nói tỉ pì cốt công xa để chết bầm pon và chụp cốt công xa để chết bầm pon xa để chết bầm pon cứ cao sẽ ca dân thở cả cái đấy chẳng ở quay đây đại dân thở cốt công miền Easter Sea miền spirulina mà cá miền tất chlorophyll cái đấy đầm bay chui ở cao sẽ ca nó ngạ nếu việc bán xa để chết chậm cướp đôi chân đấy việc thuê cả bàn trầm trầu họ cao xì ca nó có trầu ca oxygen chấm đó oxygen tiết ba đó oxygen giờ miền đồng nọ tức oxygen cái nếp lên tập bảo nó để tập bảo ba chân rương tập bảo nó cứ ăn vật cô ca nó chỉ đại khát bàn này tha trầu bảo plau chiêm tiền bảo mà sinh tiền bảo bật lên tập bảo họ trầu bảo bảo bật lên tập bảo đầm bay bầm pon cao sẽ cá đầm bay liền chiết bùn xong chui xong cái này hãy đo oxygen tổ can cao sẽ cá bạn cũng còn tiện cái này nó cô ca để dân từ thuê ấy cô ca để dân từ đọt dài ấy nè pi chấm nói tí bay rẽ xa cầm rất chiết score ở là o bạn ấy ta cầm o score nó người lơ ai chẳng lep năm pe ở bàn tiền toát to mà ha em cắt mà thôi chiết co nè chiết em nó cứ thắt cắt mà thôi nè bài đang mình ơi hộp chờ nè nó cô cá nhẹ từng nụ bài em nè à vậy để dân tàu thưa nó cứ chăng nè chăm cô cá chẳng bay nè dân đại khát tàu thưa nè thưa ta cứ chia hay tàu bảo nè à vậy tàu ban ăn nó quát nó cô cá nó ở ban mất chất bầm phốt nè cứ chia hay chấm lại tìm mùi tìm pì tìm bay nè và chăm bong ôn ôn nè sớm mẹ nhẹ để tàu bảo đọc sai ở trên ấy anh chơi tụm nhẹ tụm đầu máu ai xem đẹp đẹp mình toàn tập báu cô ca này coi chưa cô ca thay toàn đây nếu bạn này là thay toàn còn đâu không nóng đọc sai còn đâu không nóng và chẳng bằng bằng phần ổn nhé complete chui share sai video này phong và bạn tu sửa hỏi
chỉ bị xe nó cứ tha ai chạy chun từ đó bong bong bột ô đầy miên chìm người từng đồng bà em rư có cục bụng tầm miên tầm báo đọc sai ở toàn chân nhé. Và chân xong ọ cuốn xong chùm rệp lía chụp khả nên nơi bật thiên ở bọt cơ rào tiết bạc.